Je vis dans un monde. Notre monde. C'est un monde qui fait sa grandeur grâce à toutes les petites choses qui l'habitent. Un beau monde, mais un monde qui pourrait être plus beau. Un monde qui se meurt. Un monde qui a mal puis qui souffre. Qui souffre comme tous ceux qui le peuplent. Mais même si tout le monde souffre, il y en a qui ont plus de raisons d'avoir mal. Il y en a qui ont pas ce qu'il faut pour vivre, qui ont pas ce qu'il faut pour survivre. Il y en a qui ont rien, puis ça c'est pas parce qu'il y a pas assez, mais c'est parce qu'on leur enlève tout. Il y en a que je vois quand je me promène dans les rues de Montréal, ils sont couchés sur des bancs ou sur le béton des trottoirs. Il y en a aussi ailleurs que je vois pas, que je vois juste dans les documentaires, que je peux même pas m'imaginer à quel point c'est dur d'être en misère, qui vivent. Mais eux aussi, ils vivent ici, dans le même monde que moi, le même monde dégueulasse, le même monde où les grands, c'est peut-être des petits, puis les petits des grands. Le même monde qui roule sur des bouts de papier puis des chiffres de compte en banque. Le même monde séparé mais unifié. Moi, dans mon coin de monde, c'est bien mieux qu'ailleurs. C'est probablement pire qu'ailleurs aussi. On a plein de vide, puis pas assez de vide en même temps. On a été forgé par l'histoire, mais aujourd'hui, on fait plus s'inventer que d'autres choses. Il y a tellement de jeunes qui pensent que René Lévesque, c'est rien qu'un boulevard, puis que Jean Lesage, c'est rien qu'une autoroute. Il faut qu'on paye de plus en plus pour s'éduquer. Il faut qu'on travaille de plus en plus pour pouvoir payer. Payer pour vivre, puis payer pour entretenir ou peut-être faire vivre le bonheur qu'on voudrait avoir, qu'on pense avoir. Quand je me promène à Montréal, je vois l'argent. Je vois tous ces gens-là pognés dans le trafic pendant des heures. Ces gens-là qui sont comme toi, qui sont comme moi, qui travaillent comme des bons pendant 11 mois et 3 quarts par année, puis qui envoient leurs enfants en garderie 7 piastres la journée, se faire regarder pour qu'ils puissent bien vivre, puis avoir leurs 2 semaines de vacances à Cuba. Je vois ma belle langue, le français, s'effacer peu à peu. Quand je rentre dans un resto ou un magasin à Montréal, puis qu'on m'aborde rien qu'en anglais, trop souvent, je vois partout autour de moi notre grande culture québécoise qui prend le bord est remplacée par celle qui en remplace tellement d'autres, par celle des Américains. Je vois des gens qui remarquent tout ça, puis qui s'en foutent. J'en vois d'autres qui le remarquent même pas, mais qui s'en foutraient de toute manière. Il y en a d'autres qui
qui s'en foutent pas. Mais ils pensent qu'ils n'ont pas d'influence. Quand j'ouvre ma télé, je vois toutes les conneries de télé-réalité puis de téléromans qui sont regardés à la tonne. Je vois aux nouvelles de la tristesse. Je vois la désinformation qui me nargue. Je vois la politique qui mange des coups de non-sens puis de n'importe quel aigu. Je vois des photos de soldats qui ont été tués dans une autre guerre dans laquelle on retarde la paix. Et je vois les statistiques de la bourse. Je vois les milliers d'annonces qui m'incitent à consommer tellement trop qui incitent tout le monde à consommer tellement plus que ce qu'on a besoin. Autour de moi, il y a les disparités qui me sautent au nez. Je vois une fille là-bas qui est toute bien habillée, qui traîne son iPhone, puis j'en vois une autre qui a quelques morceaux de linge troués. Je vois ceux qui se prennent pour d'autres, ceux qui sont différents, anormaux, ou peut-être normaux. Ceux qui font mal, puis ceux qui subissent, ceux qui sont vus comme forts, mais qui dans le fond sont peut-être juste des faibles. Puis quand je sors dehors, je vois le ciel qui est floué de smog. Je vois la neige, je vois l'hiver retardé, puis le printemps arriver en avance. Je vois les autos qui passent. Qui passent. Puis je sens leur odeur de poison. Je vois trop de choses partout que j'ai avec le goût d'oublier, que j'ai avec le goût d'ignorer. Mais il faut plus ignorer. C'est pas l'évolution que je dénigre. Pas le monde, pas l'humanité non plus. Je dénigre ce que nous, ceux qui vivent, on en fait. Je dénigre ce que nous, ceux qui vivent, on laisse faire. Je dénigre qu'on ignore. Ignorer, c'est s'il y a quelque chose dans quoi on peut tant échouer qu'exceller, c'est bien ça, je pense. On ignore tout le temps, on ignore presque tout. Tout ce que j'ai dit plus tôt, on l'efface presque entièrement de nos priorités. On l'ignore pour pas trop s'en faire, pour notre bien-être. On l'ignore parce qu'au fond, on se dit que de toute façon, on peut rien y faire. Puis c'est là quand on se dit qu'on peut rien y faire, c'est là qu'on se trompe. C'est là qu'on a tout faux. Parce qu'il faut pas oublier que ce monde-là que j'ai trop brièvement décrit, c'est nous qui le fait, ce monde-là. Ce monde-là, c'est nous tout ensemble, chaque être par être, qui le font. C'est nous qui le fait, rien que nous. Puis c'est pour ça qu'on pourrait le changer.
c'est pour ça qu'on peut le changer si on veut. Si on se serre les coudes entre nous tous, entre confrères, entre parcelles de monde, si on se décide enfin à regarder les choses en face, à toutes les regarder, si on se décide à regarder puis à pas se fermer les yeux, à pas se fermer l'esprit, peu importe ce qu'on voit, à pas ignorer parce qu'on est tous dans la même situation. On est tous dans ce monde-là. Tous dans notre monde. C'est ce seul monde, le seul qu'on a. Pour la seule vie qu'on sait qu'on a. Puis si ça fait trop mal, si c'est trop laid ou si ça paraît impossible, on saura qu'il y en a des milliards d'autres pour nous aider à supporter comme on les aide aussi à supporter. En arrêtant d'ignorer, en osant ouvrir nos yeux sans les refermer, avec toute la force qu'on peut avoir dans le corps. Obama, il a un jour dit « Oui, on le peut ». Puis moi aujourd'hui, ce que je veux entendre, c'est « Oui, on le veut ».